Doho bijolo ni akadongo na kumudison. Di pangidorohando si Aprianti si Torus Pane na nilirimon gabe dongan musarike. Olo doho makalong ibana siya nasa roha. Doho pangulaho siya nasa gogo. Huhut parparangin na badi atap doho ibana. Olo doho manganjon ibana tung sura marhagaleo manang humurang parangina. Jalan na sa tupa paunaho ko manang tadikono mo ibana pain manisirang mamate ang pamusomo. Mula nang sadar ang manguloy sa luhut na idok mga alus mo na olo doa. Namanong kumaang doho inang Aprianti si Torus Pane na niririt ni si Rico Gunawan si Barani bahen dohan na sarike. Na olo doho makajongjokkon, dijolo ni libatan na umboto sa luhut. Doho dijolo ni akadongo na kumudison. Na ni pangidorohando si Rico Gunawan si Barani gabe sinunduku. Olo doho makahulongi ibana siya nasa rohang. Jalamar pangalahon na ture maradong ibana. Doon mamarangihon parangin na baniya. Pabuwahan ang Kristek ko. Jalan na sa tupa marinahulong ko manantay kolong ng ibana. Paini manisirang mamate ang mamusogot. Molo nang sadar ang mga lusi talot na idok maalus mo na olo doon. Orman cici pagbadantan pada lima waktu sama cici lama na seorang bunga sama 5 malam waktu tunggu saja disiram tidak dia sesimiran namanya. Opel hormat cicit perpadantan tanda noloku tuho sawan cicinon na suaro mujuna sawan ido olok aku tuho tuna sederi sirah kita ya soni ngamandan. Puso ni debata bau dapat hatong hatang. Mahinde keluar ni debata ama doa anak Tuhan Yesus Kristus doa di korbadia. Doa bantu. Nabi nadong ni debata dan jadi sedang dicolong. Amin. Di pasu-pasu jalan dilakoni Tuhan debata mahamu. Di sana kami debata mengingat Tuhan jalan saya asli marohana Tuhan. Hidupanku Tuhan debata mengingat Tuhan jalan di pasau kadangnya tukut kibuna.